кодь мый тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. И выпускын со медшӧрыс. Дорйыны челядьӧс. А чего вы хотите добиться этим? Чтобы всё работало как часы? Челядь да тыр арӧдтӧмаясӧс видзны колӧ сӧгласӧн. Дзикӧдз бырӧдны доймалӧм. С 19-го года в правила входят поправки для работ в замкнутых пространствах. Юркарын сёрнитісны удж вылын мортӧс дорйӧм йылысь. Карлӧн чужӧмбан. Мы приводим наше размещение рекламных конструкций в соответствии с законодательством. Кыдзи вежсяс реклама уличьяс вылын. Лӧп-ёг вылӧ тариф Комиын чиніс. Та йылысь юӧр йӧзӧдіс регионса коммунальнӧй овмӧс министерство. Кыдзи пасйӧма пресс-релизын, тадзи регионса правительство олӧмӧ пӧртӧ юралысьлысь тшӧктӧм. Сы серти колӧ реформа пыртігӧн чинтыны республикаса олысьяслысь вештысьӧм. Та вӧсна тарифсӧ лэдзисны 30 прӧчент вылӧ и ноябрьсянь нин. Сідз, благоустроитӧм керкаясын ӧти олысьысь ковмас вештыны 115 шайт 50 ур. Водзын шулісны 65. Пача керкаясын 50 шайт 37 ур, водзын вӧлі 72 шайт. Тырмас шыбласьны ышӧдӧмъясӧн и колӧ нин пуктыны торъя могъяс. Та йылысь регионса веськӧдлысь корис министерство да ведомствояс петкӧдлысьясӧс. Сёрниыс мунӧ челядь да тыр арӧдтӧмаясӧс видзӧм йылысь. Та кузя уджыс мунӧ дзуртӧмӧн. Правительствоса веськӧдлысьӧс вежис Наталья Михальченкова серти, помкаыс уджыс абу сӧгласа. Видзӧдласъяс чукӧртіс менам уджъёрт. Какой порядок дополнительно нужен? У вас 20 всяких ведомственных участников соответствующего взаимодействия в рамках общественного контроля. У семьи-то нянек дитя без глаза, а у вас 20. И чего вы хотите добиться этим? Чтобы всё работало как часы? Челядьлӧн безопасность — тайӧ канму тшупӧдын кывкутӧм. Но регионса унджык велӧдчанінын тайӧ юалӧмыс абу колана ногӧн венӧма. Тайӧс гӧгӧрвоисны рейдъясӧ ветлӧм бӧрын ведомствояс петкӧдлысьяс. Юралысь вӧзйис петан туй — ӧткажитчыны дона охранникъясысь, кодъяс уджалӧны ЧОП-ясын. Сёрнитчыны та пыдди, шуам, вневедомственнӧй охранакӧд. Это уровень безопасности будущего поколения. Так, на минуточку. Ещё раз говорю, даже дисциплинирующее воздействие человека в форме, когда ребёнок любого уровня, любого класса, там, 11-й, любой другой, вплоть до, там, перваша, он заходит, он видит человека, он видит человека в форме, соответствующей выправкой. Человека, конечно, обладающего компетенцией и всем остальным. Это совершенно другое воздействие. Совсем другое. И у родителей понимание, и у учителей понимание. Он всё знает, он обучен, у него инструкция, он знает, как действовать. Он проходит подготовку. Вот давайте, может, мы туда лучше денег потратим. Тайӧ юалӧмсӧ колӧ видлавны федеральнӧй тшупӧдын. Вневедомственнӧй охраналӧн колана мында йӧзыс абу, сылӧн юкӧнъясыс абу став муниципалитетын. Здесь мы рекомендуем, конечно, хотя бы вопрос установки тревожных кнопок решить, потому что, в принципе, как бы был, ну, тоже мы посмотрели, достаточно небольшие суммы там требуются. То есть в год обслуживание, в год там порядка, ну, до 2000 не доходит рублей в год. Всё, эта информация была предоставлена. Вот я хочу спросить, что у ректоров нет источников дохода, только один их, извините меня, доход из федерального бюджета. Они не ведут соответствующую внебюджетную деятельность. Это просто, ещё раз говорю, вот уровень ответственности тех самых руководителей. Челядь бӧрся дӧзьӧрыс абу жӧ бур. МЧС серти таво вӧйисны кӧкъямыс кага. Ставныс уявны позьтӧм инъясын. Есть места, которые традиционно пользуются спросом, в том числе не только у взрослых, и у детей, где сколько там запрещай, не запрещай, люди идут и купаются и так далее. Мы уже вышли с предложением, есть предложение, и на комиссии по чрезвычайным ситуациям рассмотрели все эти вопросы. Здесь только необходимо, как Сергей Иванович, вы сказали, обязать руководителей всех уровней, начиная от муниципалитета, заканчивая глав сельских поселений, всего-навсего оборудовать эти места. Потому что однозначно запрещай, не запрещай, дети как ходили туда, там, поколениями, они будут туда ходить. Тадзи жӧ позьӧ венны мытшӧд челядьлӧн прӧст кад коллялӧм кузя. Условно говоря, 100 подростков стоит на учёте у нас профилактическом. Сколько из них задействовано, ходит в учреждения Министерства культуры, Министерства спорта. И если мы будем конкретно ставить задачи каждой спортивной школе, что они должны взять на себя тех или иных подростков, и не просто так по желанию пришёл, не пришёл, все-таки с этим подростком работать индивидуально, тогда у нас и будет другой, соответственно, результат. Семьяын мытшӧдъяс вермасны казявны и велӧдысьяс. Найӧ аддзӧны челядьӧс быд лун, аддзӧны налысь вежсьӧмъяс. Челядьӧс дорйыны позьӧ сӧмын ӧтув вынъясӧн, кывкӧрталӧ юралысь. Колӧ сӧмын кужны лоны кывкутысь мортӧн, а не вуджӧдны мытшӧдъяс кодлӧнкӧ пельпом вылӧ. Наталья Муравьёва, Наталья Литкевич, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Архангельскын туялан юкӧн петкӧдлысьяс виччысьӧны бур поводдя, медым лэбны Коми да Ненеч кытш граница вылӧ, кытчӧ усис вертолёт. ЮТР-лӧн сынӧдса кӧрт вӧв усис Пижма ю дорын. Пилотка усис. Вит морт доймалісны. Найӧс нуисны Ненечса больничаӧ. Интерфакс серти, ӧти морт ёна доймаліс, операция бӧрын реанимацияын. Панӧма уголовнӧй делӧ. Туялас лоӧмторсӧ канмуяс костса авиационнӧй комитет. Усьӧмлӧн ӧти помка йизьӧм. Сы кості Сыктывкарын сёрнитісны, кыдзи дзикӧдз бырӧдны доймалӧм. Кольӧм во Россияса удж министерство пырӧдчис Vision Zero войтыръяс костса концепцияӧ. Ӧні сы дорӧ йитчасны и регионъяс. Удж сетысь, веськӧдлысь да общественникъяс юксисны, кыдзи дорйыны мортӧс удж вылын. Кыв сета Елена Кононовалы. Это трипод, обязательное устройство, лебедка, которая позволяет спустить и вытянуть пострадавшего, блокирующее устройство, которое предотвращает падение. Та конструкция отсӧгӧн позьӧ кыскыны дойдавтӧг садьтӧм мортӧс, шуам, кутшӧмкӧ юкмӧсысь. Татшӧм эмбурӧн вермӧны вӧдитчыны сӧмын торйӧн велӧдчӧм специалистъяс. Комиын ыджыд котыръясын татшӧмыс эм нин. Выль восянь ковмас ньӧбны и мукӧд овмӧсъяслы. С 19-го года в правилах... 19-ӧд восянь выль правилӧяс серти татшӧм конструкцияӧн быть колӧ вӧдитчыны став предприятие вылын: водоканал, ЖКХ, шоныдӧн могмӧдысь котыр да мукӧд овмӧсын, кӧні ковмӧ уджавны дзескыдінын. Производстволӧн безопасность йылысь Комиын сёрнитӧны быд во. Тайӧ гӧгӧрвоана. Ӧти-кӧ, войвыв регион, мӧд-кӧ, тані уджалӧны сэтшӧм производствояс, кӧні позьӧ чорыда доймавны весиг кувтӧдз. Татшӧмторсӧ бӧръя 10 восӧ республикаын чинтісны джынвыйӧ, но тайӧ лыдпассӧ пӧ колӧ вайӧдны нульӧдз, шуӧны чукӧртчысьяс. Очень важно соблюдать требования охраны труда, потому что... Удж видзан правилӧяс колӧ видзны, медым веськавны международнӧй рынок вылӧ. Тайӧ ӧти-кӧ. Мӧд-кӧ, колӧ видзны уджалысьяслы дзоньвидзалунсӧ, дзоньвидза зільысь уджсӧ вӧчӧ бура, а сідзкӧ, экономика кыпӧдӧ. Колӧ пасйыны, мый удж безопасность боксянь видзӧмын республикалӧн эм бур опыт. Сідз шусяна координаторъяслӧн институт шуисны федеральнӧй медбур практикӧн. Татшӧм специалистъясыс эмӧсь быд муниципалитетын. Их задача максимально на территории координировать. Налӧн могыс отсавны муниципалитетъяслы колана ногӧн тэчны уджсӧ, нуӧдны семинаръяс, гӧгӧрвоадан удж. Тайӧ йӧзыс лоасны вылыс класса специалистъясӧн, кодъяс кутасны разьны муниципалитетъясын удж видзӧм кузя артмӧм мытшӧдъяс. Асьныс овмӧсъяс тшӧтш корсьӧны мыйкӧ выльтор. Шуам, Комиын шоныдӧн да биӧн ӧти могмӧдысь котырын удж видзан служба пыдди вӧчисны дзоньвидзалун дӧзьӧритан служба. То есть мы ушли от привычной службы охраны труда. Та службаыс уджлӧн безопасность видзӧдӧм кындзи нӧшта шымыртӧ мукӧд мытшӧд. Тайӧ и дзоньвидзалун дӧзьӧритӧм, и уджалысьяс да веськӧдлысьяслы тренингъяс нуӧдӧм. Медшӧрыс, медым веськӧдлысь ачыс окотапырысь ставсӧ вӧчис безопасность боксянь. Сэки уджалысьяс тшӧтш кутасны зільны виччысьӧмӧн, нӧшта на видзӧдны аслас уджъёрт бӧрся. Тайӧ паныдасьӧмыслӧн могыс — чукӧртны став бур опытсӧ да вӧзйӧмсӧ и уджӧн могмӧдысьлысь, и районъясӧн веськӧдлысьяслысь. Ставыс тайӧ пырас республикаса торъя стратегияӧ. Елена Кононова, Олег Юшкан, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын сувтӧдісны Кӧджпом-Чит микрорайонын гаражъяс стрӧитӧм. Тшӧктӧмсӧ мэрия бергӧдіс вӧр-ва доръян прокуратуралӧн туялӧм бӧрын. Ведомство прӧверкасӧ нуӧдіс олысьяслӧн корӧм бӧрын найӧ стрӧитчӧмлы паныд. Йӧз серти, гаражъяс кутасны сулавны ва дорын вывті матын да няйтсьӧдны ва. Та кындзи сэні кутасны йӧз шойччыны, но век жӧ олысьяс серти гаражъясыс колӧны, сӧмын корӧны сувтӧдны Сыктыв юсянь ылӧджык. И мы предлагали ближе к Кочпону сделать, недалеко от дома 6,3. Дело в том, что там пустырь, 20 лет там зарастает всё бурьяном, и уже отойти даже пусть не 20 метров, а больше от этих домов, это, ну, я так думаю, что это будет возможно. И заезд будет к гаражам лучше прямо с улицы Пермская, так? И дорога асфальтированная, которая будет проложена к гаражам, она, возможно, будет не такая же, но даже, может быть, и короче. И сразу же заезжать и чистить снег. Стрӧитчӧм вылӧ тшӧктӧмыс век жӧ сетӧма вӧлі, но дасьтӧм проект серти уджавны оз артмы. Шуам, кабалаын абу индӧма лӧп-ёг чукӧртанін. Ва лыддянін оз уджав, да и керкаясӧдз иныс этшаджык колана 25 метраысь. А проектыс абу вынсьӧдӧма Росрыболовство юкӧнкӧд. Юркарса администрациялы колӧ содтӧд уджавны уджтас вылын да мыждыны торкалысьясӧс. Та бӧрся видзӧдӧ и прокуратура. А ӧні неыджыд кост, видзӧдӧй реклама. Комиын водзӧ мунӧ ывла вывса реклама вежлалӧм кузя удж. Ӧти баннеръяс вежасны либӧ бырӧдасны, мукӧдъяс пыдди пуктасны ичӧтъясӧс. А Сыктывкарын ас вылӧ уджалысь да власть петкӧдлысьяс петавлісны вензяна инъясӧ. Артмис-ӧ сёрнитчыны? Алёна Терентьева. Возможность переноса, подумайте про этот трёхгранник. Да, да, да. Гӧрд турунвиж лӧз — татшӧм рӧмъяс вылӧ ӧнісянь юклӧма кар. Ӧтиыс, кӧні некутшӧм реклама дзик оз позь, меститны тайӧ карлӧн важ юкӧн, шойччанінъяс. Мӧдыс — карса уличаяс, тані позьӧ ӧшӧдны неыджыд баннеръяс. А нӧшта олан керкаяс, матігӧгӧрсӧ тані тшӧтш оз позь мисьтӧмтыны рекламаӧн. Мы лишаемся действующих договоров почти по всем рекламным конструкциям, которые мы имеем. То есть это 200 разрешений будет аннулировано. Мы пытаемся как-то договориться и сохранить какие-то, но пока не очень нас устраивает то, что нам предлагается. Ӧткымын ӧлӧдӧмкӧд ас вылӧ уджалысьяс сӧгласӧсь. Ас вынъясӧн уберитӧны реклама. Ас юркарса вӧвлӧм автовокзал водзысь баннер разберитны оз кӧсйыны. Жугӧдам пӧ, а сэсся бара мыйкӧ вежсяс, шуӧны предпринимательяс. Я не думаю, что будут изменения какие-то последствия. Будет только, возможно, добавление, то есть внесение изменений в схему, добавлять какие-то рекламные конструкции. Вот это можно. Конечно, мы приводим наше размещение рекламных конструкций в соответствии с законодательством. Да, для того должны определены быть конкретные точки. Раньше у нас рекламные конструкции ставились прямо в кадастровых кварталах, да, привязка шла к каким-то домам. А сейчас мы определяем конкретные точки, где можно устанавливать конструкции, где нельзя. Согласовываем все это уже с коммуникациями и, соответственно, определяем места. Оланпасын индӧма став корӧмыс, мый дорӧ колӧ кутчысьны улич вывса реклама меститігӧн. Торкавны сійӧс оз позь. Индыны юӧртан кабалаяс вылӧ ӧшлан выль местаяс чинаяс мӧвпалӧны во помӧдз. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Аски нин помасяс Сыктывкарса аэропорт ним вӧсна гӧлӧсуйтӧм. Сыктывкар да Воркутаса волонтёръяс ёна отсасисны тайӧ акцияын. Найӧ сеталісны 10 сюрсысь унджык листовка. Сизимлаын котыртлісны юасянін. И век жӧ медся нималанаӧн лоис Россияса ыджыд нимъяс сайт да Контактын группа. Сайтын гӧлӧсъяс сетісны 23 сюрс морт. Медводзын пыр на медводдза коми пилот Пётр Истомин, сэсся мунісны Юрий Спиридонов, сы бӧрын Николай Оплеснин. Гӧлӧсъяс позьӧ сетны аски 23 час 59 минутӧдз. Сыктывкарса да нӧшта 47 аэропортлысь ним юӧртасны декабрь 5-ӧд лунӧ. Мордовияса роч драма театрын медводдзаысь петкӧдлісны эрзя кыв вылын фильм. Тайӧ нӧшта и серпаса медводдза картина, мый снимайтісны республикаын. «Азор» фильм вылын уджалны заводитлісны 2015-ӧд воын, сьӧмсӧ чукӧртісны став мирӧн. Та вӧсна и артмис уджыс йӧзкостсаӧн. Донъяліс сійӧс Татьяна Супряткина. «Азор», рочӧн кӧ, «Кӧзяин». Тайӧ Мордовиялӧн артмӧм йылысь фильм. Видзӧдласъяс вӧсна тыш, быд кадр нуӧдӧ видзӧдысьясӧс ылі кольӧмнэмъясӧ. Я сама по национальности эрзянка, и фильм мне интересен в первую очередь потому, что там непосредственное участие принял мой папа. И поэтому я очень жду премьеры этого фильма, и она интересна даже в том случае, когда это первый фильм, снятый на мордовском языке. Это, в принципе, сенсация. Став актёрыс сёрнитӧны эрзя кывйӧн, кӧть эськӧ сійӧ вошан кывъяс лыдын нин. Россияын сӧмын 36 сюрс морт, кодъяс тӧдӧны эрзя кыв. С детства он всегда любил свой край, всё время на рыбалку, на природу. Вот. Всё время трудился и в поле, и всё хозяйство. Актёръяс висьтасьӧны, уджыс артмис зэв сьӧкыдӧн, но сэтшӧм ыззьӧдана пӧ. Куим во съёмкаяс, 1000 сайӧ дубль, 100 костюм, тырыс декорация. Мы не знали вот так вот на 100%, как это делается, потому что у нас не было никаких там ассистентов, специально обученных людей. То есть, ну, хорошо, я актёр с профессиональным образованием, режиссёр Виктор Чичайкин, он тоже, у него есть актёрское образование и понимание этого процесса. И вот где-то откуда-то что-то услышали, где-то подсмотрели, то есть мы рождали всё это. И вот это, наверное, было самым сложным. Не вхождение в образ, не выучить текст там каких-то диалогов, монологов, а вот именно сам съёмочный процесс. А зор воис сьӧлӧм вылас республикаса олысьяслы. Видзӧдысьяс асьныс бӧрйӧны, кутшӧм кыв вылын кӧсйӧны аддзыны фильмсӧ, эрзя либӧ рочӧн. Лентаыс петіс нин и мирса тшупӧд вылӧ. Регыд сійӧс видзӧдласны Финляндия да Эстонияын. Татьяна Супряткина, Ирина Семёнова, Александр Гурьянов, «Юрган» телеканал, Мордовия. Чилимдін районса Степановскӧй грездысь вӧралысь Александр Чуркин аслас киӧн вӧчис аэродадь. Артмис сійӧс мастеритны кык вежонӧн. Тайӧ вермасны мунны быд лымті. 100 километра вылӧ сӧмын 6-8 литра бензин видзӧмӧн. Пока неудобно залазить, надо всё ещё доделывать. В общем, поедем. Александр вӧдитчис чертёжъясӧн, аддзис найӧс ӧтуввезйысь. Ӧні Чилимдінса Кулибин кӧсйӧ пуктыны рама, стеклӧ да тормозъяс, а сэсся вӧчны нӧшта на татшӧм дадьяс. Сыктывкарӧ воисны Хабаровскысь СКА «Нефтяник» да «Водник». Найӧ петкӧдчасны мача хоккей кузя Россияса кубоклӧн полуфиналын. Медводдзаясӧн воисны Комиӧ Дальний Востокса гӧсьтъяс, найӧ ён ворсысьяс. Армеечьяслӧн да Россияса сборнӧйлӧн наставник Михаил Юрьев серти, командаыс воис бур руӧн. Став ворсысьыс Юрий Шардаков кындзи эмӧсь. Команды примерно в одинаковом состоянии сейчас, в одинаковых условиях. Все отыграли тур. И просто из разных точек России добираются в Сыктывкар. Я думаю, что здесь, может быть, немножко дорога какой-то отпечаток будет накладывать. И то я не думаю, что существенно. Всё-таки команды сейчас в хорошем тонусе, провели по 8-9 матчей, уже вкатились в сезон. И я думаю, что стоит и специалистам, и болельщикам ожидать качественного, хорошего хоккея, бескомпромиссной борьбы. Казьтыштам, медводдза полуфиналын чемпионъяс клюшкаяс кресталасны Архангельскысь котыркӧд. Корам став болельщикъясӧс республикаса стадионӧ. 19 часын миян телеканал нуӧдас аски веськыд трансляция. И та вылын миян ставыс. Аддзысям аски асыв. Став бурсӧ.